Kuu aega möllab Eestimaal ohtlik koroonaviirus, aga tegelikult möllavad siin juba pikemat aega ka teised ohtlikud nakkushaigused, nagu näiteks tuberkuloos. Veel enne kui koroonapuhang lahti läks, jõudis meie toimetuse lauale info selle kohta, kuidas lahtis tuberkuloosi põdevad haiged, kes tegelikult peaksid olema kinnises asutuses, liiguvad vabalt mööda Eestimaad ringi. Veebruari keskel võttis minuga ühendust Tallinna lähedalt Padiselt pärit 55-aastane proua. Tema kallis abikaasa oli möödunud aasta sügisel korjanud üles ohtliku nakkushaiguse tuberkuloosi, mida 100 aastat tagasi nimetati veel surmatõveks. Tema on 55 ja me oleme 35 aastat juba abielus olnud. Teil on lapsi ka? Jah, 6. Tuberkuloos tabab eelkõige kopse, aga võib kahjustada ka teisi organeid. Maailma terviseorganisatsiooni andmetel haigestub tuberkuloosi igal aastal 8 miljonit inimest ning tuberkuloosi sureb igal aastal umbes 2 miljonit inimest. Kuigi täna elavad kõik inimesed suures koroonahirmus, siis tegelikult on tuberkuloos, mis on bakteriaalne haigus, samuti väga ohtlik. Väga pikka aega maailmas puudus tuberkuloosi vastu ravi ja kui koroonasse on täna surnud tuhandeid inimesi, siis tuberkuloosi on surnud sadu miljoneid inimesi. Ja kuigi koroona on viirus ja tuberkuloos on bakteriaalne haigus, siis midagi on neil ühist. Nad mõlemad levivad piisknakkuse teel ehk läbi köhimise või aevastamise. Tuberkuloosi on inimesed haigestunud lausa aasta tuhandeid, kuid alles 24. märtsil aastal 1882 teatas saksa arstiteadlane Robert Koch avalikkusele tuberkuloosi tekitaja ehk kurikuulsa tuberkuloosi kepikese avastamisest. Pärast seda kulus veel üle 60 aasta, enne kui Ameerika teadlane Selman Waksman avastas 1943. aastal esimese tuberkuloosi vastase ravimi, streptomütsiini, mis on võimeline tuberkuloosi tekitajaid hävitama. Aga kust võis Pireti abikaasa selle ohtliku haiguse ometi üles korjata? Noh, ma ei tahaks tegelikult firmat välja öelda, ütleme linnahoolduses, tänavahoolduses. Et puhastavad tänavaid ja siis prügifirma ja nad on nüüd kõik üks suur selline firma. Tuberkuloosi mükobakterid on vastupidavad kuivamisele ja nad võivad säilitada eluvõime kuivanud eritistest pimedas ruumis kuni aasta. Päikese valguse käes hävivad nad aga pooleteise tunniga. Nakkusallikaks on tavaliselt lahtis tuberkuloosi põdev inimene, kes levitab haigust põhiliselt rögapiiskadega, aga haigus levib ka tolmuga. Üks ravimata tuberkuloosi haige võib aastas nakatada umbes 10-15 inimest. See tähendab siis seda, et ikkagi puutus kokku prügiga, olmejäätmetega tänaval, mingit kunstlikult suusu hingamist ei teinud kellegi. Ei. Vaid lihtsalt isikud. Alguses ei saanud Piret aru, mis ta mehel ameti viga on. Meie perast ütles ka, see on köha, võtke köharohtu. No läks üle, aga siis hakkas nagu tulema väsimus. Kaalulangus, meeletu kaalulangus, öised igistamised ja siis kõige lõpus ka palavik. Et nii kui midagi tegema hakkas, füüsilise nii kui midagi nii kohe palavik tõusis. Et ikka seal 38-39. Tööl ta enam ei jõudnud käia? Ta ikka käis alguses, sest ega ju arstid ju mitte midagi ei olnud, olid ju uuringud asjad. Kui kaua ta siis oli selle tuberkuloosiga teil kodus? No me ise nii kui hakkasime arvutama, et mingi... No võib-olla tema 3 kuud vist või isegi rohkem juba. No aasta algus, kaalus 82 kilo ja lõpuks kui haiglasse läks oli 64. No põhimõtteliselt mingi poole aastaga. Aga tänases loos tahab Piret rääkida meile eelkõige sellest, mis juhtub peale seda, kui inimesel diagnoositakse tuberkuloos. Mis toimub tuberkuloosi haiglate kinnistes osakondades? Mom. Siis me ootasime 2 nädalat, millal me saime kopsuarsti juurde. Esimesest kõnest perearstile kuni kopsuarstilt diagnoosi saamisini kulus keskmiselt umbes 6 aega. Ja siis ütles, et jaa, mehel on, et millal me haiglasse siis paneme, et ravi. Pireti abikaasa saadeti kõigepealt uuringutele regionaalhaigla tuberkuloosipolikliinikusse, mis asub Tallinnas Hiiul. Muide kohe, kui ma selle haigla kodulehe avasin, hakkas mulle silma suurelt kirjutatud info selle kohta, kuidas tuberkuloosi polikliinikusse uuringule pöördumiseks ei ole vaja saada perearstilt eraldi saatekirja.
Samuti toimuvad uuringud tasuta ja seda ka inimesele, kellel puudub ravikindlustus. Hiljem saadeti mees aga haiglaravile Tallinna lähedale Kosele, kus asub kinnine tuberkuloosi haigla. Täpsemalt regionaalhaigla tuberkuloosi osakonna Kose korpus. Kas ta ütles, et teil ei ole lahtine tuberkuloos kinnine? Ta ütles hea loomuline, et see on täiesti ilusti ravitav, et ravikuur kestab ainult 6 kuud. Et kui on siis lahtine, et siis läheb ravi 2,5 aastat. Pireti abikaasale öeldi väidetavalt, et ta peab haiglas olema esialgu ainult 2 nädalat. Mees pakkis kodus koti ja läks Kose Alevi keskusest kilomeetri jagu eemal asuvasse ravile tänama tuberkuloosi haiglasse. Möödunud aasta oktoobris. Nüüd on kaua ta olnud seal? No, 28. oktoobrist. Need kuu lõpus saab juba 3 kuud. Ja te ütlete, et te olete teadmatusest, ei tea, kui kauaks ta sinna jääb? Iga kord öeldakse erinevad asjad. No näiteks? Kõigepealt öeldi 2 kuud, siis öeldi 4 kuud, siis öeldi 6, nüüd öeldakse pigem 7. Aga mis põhjusel ta teda seal hoiab, ei tea. Ilmselt ei olnud ikkagi Pireti abikaasa olukord nii hea, et teda oleks saanud veel koju lubada. Ja tegelikult on ikkagi ohtliku nakkushaigust põdevat inimest parem ravida haiglas kui kodus. Aga nüüd hakkab Piret rääkima meile sellest, kuidas tuberkuloosi haigla ei olegi nii kinnine asutus, kui meile võib-olla tundub. Kui ma küsisin vastu, et aga miks nad siis seal poes käivad, rahulikult ringi jalutavad, inimestega suhtlevad, ilma igasuguste maskideta, ilma igasuguste asjadeta. Mulle öeldi vastuseks, me ei tohi neid kinni hoida, see on inimõiguste rikkumine. Nad võivad liikuda. Ma sain aga, kui koju tuleb, siis on nakkusohtlik. Ja siis ta on nakkusohtlik. Öelge, kus on loogika. Esimesel korrusel on siis need, kes on, ütleme, need, noh, võite vähe nii väikse pisikuga, et või siis noh, lähevad ravi alustavad, et kuidas siis vaadata nende ravimite kõrvalmõjusid. Teisel korrusel on siis need, kes on siis sellised vähem nakkusohtlikud. Pireti abikaasa viibis just sellel korrusel. Korruste olukorrast teab Piret seetõttu, et haigla seinal on osakondade kohta kirjutatud vastav info. Ja kolmandal on siis need kõige ohtlikumad. Ja kes poes käivad, suurem osa ongi kolmanda korruse patsiendid. Kus poes nad käivad Kosel? No seal on mitu poodi, kõik poed käiakse läbi. Seda ma olen isegi näinud. Tänapäeval võtavad tuberkuloosi haiged väga kangeid ravimeid pikka aega. Kui ravimeid mitte võtta korrapäraselt, muutub haigus resistentseks, ehk bakter on ravimitele immuunne. Kell 2 tehakse tööpäevadel uksed lahti, jalutuks kõik millistel korrustel. Muide, teisel korrusel, kus viibib Pireti abikaasa, on enamus patsiente naise sõnul nii kehvas seisus, et nad lamavad ainult voodis. Terve korruse peale suudab liikuda Pireti sõnul vaid 3 patsienti. Mis mõttes te ei ole arsti näinud? Ei ole. Kes nad on siis seal? Õed. Seal ei ole varvalusti. Õdedel on maskid? Jaa. Kui palatid, sa lähevad, siis nemad paned maskid ette. Koristajad, sanitarid, nendel on maskid. Teile ei panda? Ei. Külalistele ei panda maskid ette? Kõige hullem on Pireti sõnul aga see, et mitte ükski arst ei ole talle täpselt selgitanud. Mida ta peab oma mehe nakkusohtu arvestades teadma? Aga sellised asjad peaksid ikkagi olema ju väga, väga selged, sest see on ju oht ühiskonnale. Vot seda mõtlen minagi, aga seda ju ei räägita. Me jätkame selle looga kohe pärast pausi. Vabirõh, jää nii odnokraatna jäžilov, Tallinnas otkritum tuberkuloosum. Kuule, zabil, kak rastuna, kuule. Ma sain aga, kui koju tuleb, siis on nakkusohtlik. Ja siis ta on nakkusohtlik. Saate esimeses pooles rääkis Tallinna lähedalt Padiselt pärit naine meile sellest, missugune olukord valitseb Kose tuberkuloosi haiglas, kus viibis ravil ka tema enda abikaasa. Väliriietega palatisse? Jaa. Susse pole? Ei. Maske pole? Ei. Isegi ei küsita, kes te olete, kelle juurde te lähete. See ei meenuta kuidagi haiglat. Pireti sõnul on olukord väga segane, sest ühelt poolt on tegu väga nakkusohtlike patsientidega, aga teisalt on tuberkuloosi haigla tema sõnul just kui läbikäigu hoov. Mina olen ise nii kaval, et mina panen mingi salli omal ümber. Ise panete? Jaa. Mina arvasin kogu aeg, kui ma kuulsin sellest asutusest, et see on kinnine. Mina arvasin ka.
kus juures 2 kuu jooksul, mil Pireti abikaasa selles haiglas ravil viibis, läks tal tervislik olukord kõvasti paremaks ja ta kosus lausa 15 kilogrammi võrra. Parem enesetunne tekitas nüüd ka temas teiste patsientide eeskujul soovi minna haiglast välja poodi endale head ja paremat ostma. Tema läks siis poodi, hommikul 20 ja siis tuli õde küsis, et mis kell sa tagasi tuled. Tema mõtles, et oota, et mis... Ei, et aga meil käivad siin nad niimoodi, et lihtsalt sa pead ütlema, et hommikul lähevad kell 10 välja, kui sa tahti tehaks andala vahetusel. Et katsu siis kella 5 tagasi olla enne kuksed kinni pannakse. Siis ta ütles, et aga lõunasöök ja lõunarohud ju. Ei noh, mis need noh. Et nad käivad siin, et mõni läheb niimoodi, et läheb laupäeval juba kell 10 ära ja pühapäeõhtuks tuleb. Et lihtsalt annab teada, et teda ei ole siin, meie siis sööki ette ei vii. Et nad ilmselt käivad siis kodus või? No arvat on, kus nad mujal käivad. Aga see ju tekitabki resistentsus, kui rohte mitte õige läheb. Mina arvan ka niimoodi. Aga kui arstile hakkad seda ütlema, siis ta ütleb kohe, et mina olen arst. See on inimõiguste rikkumine, me ei tohi neid kinni hoida. Kes see ütles teile seda? Tema raviarst. Pireti sõnul oli see olukord nii tema kui tema abikase jaoks väga jahmatav. Ja siis ütlete mulle, et koju ei saa, ta hakkab kõiki nakatama. Ma ütlesin, kose vahel võib nakatada, kodus ei või või. Oluline on siin kohal mainida, et Pireti abikasa ei olnud sundravil kosel. Sundravile saadetakse patsiendid mujale. Nendega tegeleb sihtasutus Viljandi haigla jämejala tuberkuloosi ravi osakond. Et sundravi on meil ainult Eesti Vabariigis on Viljandis ja see määratakse kohtu kaudu. Siin kohal tuleb Pireti juttu täpsustada. Nimelt lubab nakkushaiguste ja tõrjeseadus kohtuotsusega määrata sundravi. See tähendab seda, et eriti ohtlike nakkushaiguste leviku tõkestamiseks võib nakkushaige tahtest olenemata kohaldada talle haiglaravi. Aga seda juhul, kui nakkushaige on teistel ohtlik, ta on keeldunud ravist või siis rikkunud ravirežiimi. Pireti sõnul hoitakse lahtise tuberkuloosiga haigeid kinnises osakonnas Viljandis. Aga tegelikult ei ole ka selle haiglaga asjad just mitte kõige paremini ja korras. Ülipopulaarsest saatest Radar tuttavaks saanud reporter Stas Kuznetsov kohtus Viljandi haiglas olnud tuberkuloosi haigega, kes rääkis talle sellest, et ka sealse haigla patsiendid siiberdavad tegelikult mööda Eesti joad verd köhides ringi. Mom. Там на тебя медикам просто наплевать, а им не надо, чтобы ты лечился, им надо, чтобы ты там жил. Они не хотят тебя лечить упорно. See pisike naine kirjeldab šokeerivat kogemust, mille ta sai viibides Viljandi jämejala psühhiaatri kliinikus. Endine sõltlane, kes soovib selles loos oma nime ja nägu varjata, oli ravil kinnises jämejala tuberkuloosi osakonnas. Kuid kas ikka päris kinnises? Во-первых, я неоднократно ездила в Таллин с открытым туберкулезом. Seda pidi naine enda sõnul tegema selleks, et saada antiretroviirusravi. Antiretroviirusravi on erinevate ravimiklasside kombinatsioon, mis on mõeldud eelkõige HIV-iga nakatunud patsientidele. Eri antiviiruspreparaatide kombineerimine vähendab resistentsuse kujunemise võimalust ja kasvatab sellega raviefektiivsust. Отказывали мне. Но вот в то время моему соседу рядом по палате привозили эти же лекарства с той же больницы. На что, когда я спрашивала, почему ему привозят, а мне не привозят, там ничего могли не отвечать, там просто могли отмахнуть. Вот. Ну а тебе ответили что? Вот так, рукой махай, отстань. Я правильно понимаю, что когда ты вот в один из разов едешь в Таллин, заказываешь такси, в такси случился даже инцидент? Да, я сначала начала кашлять, таксист все оборачивался. И в итоге с кашлем у меня брызнула кровь, но я как-то в салфетку все это умудрила. Ну, хорошо, что быстро доехали, но все равно ты понимаешь, что это было... Mis on tuberkuloosi lahtine vorm? Seda illustreerib hästi järgmine videolõik, mille naine filmis endast ühel õudusitäis õhtul Viljandi haiglas. Ettevaatust. Lastele ja tundlikele inimestele on selle video vaatamine mitte soovitav. Mam, ja ei знаю, что скорую вызвали. Все, наверное, боюсь, страшно. Откошлила. Я что, умираю?
так я уже звонила маме, прощалась с мамой. Мама спросила у меня, в чем дело, я объяснила, что все. У меня кровь шла носом и горлом. Я не могла, то есть, ни дышать, ни говорить уже ничего. Я, ну, уже хлебалась, вот, собственной кровью. И я просила, вызовите мне скорую. Они говорят, подожди, все будет хорошо, все будет хорошо. Все прикладывали мне, ложи лед, ложи лед. Но... А скорую вызвали по итогу? Когда, только когда позвонила мама и стала ругаться. Только тогда они стали шевелиться и вызывать скорую. Но перед скорой они затерли полностью пол. Они вытерли все вот эти огромные лужи крови. Все затерли. Сейчас мы поговорили о том, как они все это убирали. Ты как-то рассказывала нам, когда мы еще предварительно обсуждали эту тему, что не одевают масок, не одевают перчаток. Работникам, получается, безразлично и на себя самих? Они работают без масок. Они работают... Они, во-первых, работают без перчаток. Они еду рождают без перчаток. Они не одевают маски. Вот моя палата восьмая. Elu Jämejala kinnises tuberkuloosi osakonnas meenutab naise sõnul pigem kuurortit. Seda kinnitab ka järgmine telefonivestlus, kus meie allikas vestleb teise sama osakonna patsiendiga. No šo vas tam, ničo novinko, ah, si živ. Otoga od minja ušlo, ja kak raz tuolet skadil, dunul, nahoj. I ti zvoniš, bled, dumaj, no kak že je primu, bled, nekakda, bled, nada bol zabit, nahoj, bled, zabil kak raz dunul, bled. Понятно. При мне даже несколько человек просто убежали оттуда. Убежали прямо через калитку во время прогулки. Один убежал, пошел, попросился в магазин. Санитарка его провожала. Она как бы пожилая. Он стал бежать. А что она пожелала? Она встала и стоит. Он ей сказал, извини, до свидания. По-человечески, вот, на твой взгляд, что там происходит? Я не знаю, что там. Там полная безнаказанность. Они чувствуют... Что должно поменяться? Послушай, мы один раз переписывались с этой вот, которая стала старшей сестрой хозяйкой, да, вот. Что-то я ей писала там, что кто-то у кого-то занял денег в больнице, что-то. И она мне написала, что я не верю, что здесь когда-то наведут порядок. Я спросила, что, мол, как так, почему? Она мне написала, что рыба гниет с головы. То есть, ну, здесь все зависит от доктора. Доктор там бог, понимаешь? Ну, а доктор, я уже столкнулась с этим доктором, ей наплевать на все и вся. Она у нас только там ходила, собирала мешочки с коньяками, с конфетами, никакого лечения, ничего не было. Я ее не видела по полгода, кто-то ее не видел 10 месяцев. А ёвать сел алкоголь и кая? Я. Тайсти киндлат кое. Ma olen ise näinud, kuidas ostab poest alkoholi. Isegi minule ja abikaasale on pakutud seal samas poes alkoholi. Mis selle pakuti? Puhas viina. Siis vanast õhtul käisid mööda koridori, seal pakuti sampust. Abikaasa helistas, ütles, et näe, tuli, et sampuse pudelik, et kas sa ei taha. Aga ma olen näinud, kui nad poest ostavad ja isegi haiglas pakuti mulle. Üks patsientidest. Lahtis tuberkuloosiga? Ja tema on kolmandalt korruselt. Mis ta ostis poest? Lauaviina. Suur liitrine lauaviin. Ja kui poest nad tulevad, siis ega nad ei algus panevad kotti, aga pärast siis lükkavad enne kui poodi või sinna aigas sisse lähevad, siis lükkavad jope varukasse. Ühe korra abikaasa tuli poest, see sama mees tuli mingi naiste rahvaga aigla poole. Võeti pudel viina kotist välja, rüüpasid seal, no see küsis meie, kes tahad sa ka või. Aga see naine ei olnud ju haiglas, see oli mingi külaline. Jaa. Ja pani viinadega ühes pudelist. Jaa, ja siis läksid koos haiglasse, siis nad olid tükka aega seal üleval korrusel. Loomulikult saatsin ma kirjaga regionaalhaiglasse ja küsisin, kas selline olukord Kose tuberkuloosi haiglas on tõesti võimalik. Kose korpuse uste elektroonilised ukselukud on avatud argipäeviti ja nädalavahetusel. Selle ajavahemikul saavad kõik patsientid liikuda haiglast välja, kui soovivad, näiteks maja ümber jalutamiseks. Uues patsientide liikumisi kontrollida ei saa ja seetõttu on neil võimalik ka oma voliliselt haigla territooriumilt lahkuda. Nakkusohtlike patsiente, kes on korduvalt eksinud haigla sisekorra eeskirjade vastu,
on võimalik saata Viljandi haigla psühhiaatriakliinikusse tahtevastasele ravile. Ma küsisin kommentaariga Jämejala tuberkuloosi haiglast. Kas tõesti sai lahtist tuberkuloosi põdev naine sõita Viljandist verd köhidest Tallinnasse? Nakkusohtlikud patsiendid ei lahku osakonnast ilma personalita. Patsiendid, kes ei ole nakkusohtlikud, viibivad haigla ravil nõusoleku kohaselt, mis tähendab, et nende haiglast väljaspool käimine, kaubandusettevõtete külastamine on võimalik. Politseiga on Viljandi haiglal tihe ja konstruktiivne koostöö ning kui on kahtlus õigusrikkumisest, siis sellest ka politseid teavitatakse. Patsiente karistada õigusrikkumise mõistes saab vaid õigussüsteem. Ükski raviasutus seda ise teha ei saa. Tuberkuloosil kulub nakatamiseks kauem aega. Perearst Karmen Joller siiski rahustab, et tuberkuloosil ja tänasel koroonaviirusel on vahe ja tuberkuloos nii nakkav ei ole. Haigus jääb peamiselt külge nõrga immuunsusega inimesele. Tänases koroonapuhangus, kas saame tuua ka selle tuberkuloosiga mingisuguseid paralleele, kuigi üks on viirus, teine on bakter, aga kas midagi on sarnast nendel teemadel? Ma arvan, et ei ole väga sarnast. Nad on hästi erinevad haigustekitajad ja no võibolla seda on sarnast, et mõlemad on piisknakkused, aga tuberkuloosil kulub nakatamiseks kauem aega. Ja üldiselt seal on vaja pikaajalist tihedat kontakti, et inimene nakatuks. Kui praegu tõstetakse küsimus, et nad käivad näiteks lahtise tuberkuloosiga poes mingi toit ostmas, et see ei pruugi olla nii hull. Ta ei pruugi, aga samas näiteks kui seal samas poes on ka keegi, kelle organism on väga nõrgestatud, et siis ta võib olla ohtlik sellele teisele inimesele. Et seda vastust on praegu väga raske anda, et üldiselt kui on lahtine tuberkuloos, siis inimene peaks ikkagi olema hoidma ennast eraldi. Ühest pudelist viina juua lahtise tuberkuloosi haigega on aga doktor Jolleri meelest hullumeelne. Ega vist, jah. Tegelikult on meie riigis olemas täiesti seadused, mis kaitsevad meie kodanike nakkushaiguste levitajate eest. Ja seda nii tuberkuloosi kui korona puhul. Samuti saavad karistuse need, kes lasevad meie riigis teadlikult levida loomataudidel. Karistusseadustik ütleb, et nakkushaiguse tõrje nõuete rikkumise eest, kui sellega põhjustati nakkushaiguse levik, võidaks inimest karistada kuni 3-aastase pikkuse vangistusega. Veelgi olulisem on aga teada saada, et kui te otsustate rikkuda nakkushaiguse tõrje nõudeid ja tekitate oma käitumisega eriti ohtliku nakkushaiguse levik ohu, siis võidakse teid karistada kuni 1-aastase vangistusega. Loomulikult lasub nendel haiglatel, kellest me tänases saates rääkisime, vastutus. Miks nad ei ole ometigi teinud kuriteo teadet politseile nende patsientide kohta, kes rikkusid nende ravirežiimi? Seaduse andja on neile ju sellise võimaluse täielikult annud. Aga veel, kui te teate mõnda inimest, kes levitab tahtlikult või siis kas või teadmatusest mõnda ohtliku nakkushaigust, olgu selleks tuberkuloos või korona, siis antke sellistest asotsiaalsetest kodanikest sõna otseses mõttes viivitamatult politseile teada, sest nende tegu on karistatav. Abikaasa lubati koju nüüd? Jaa, asi hakkas juba paremuse poole minema ja enam bakterit nagu ka ei olnud. Siis lubati enne seda koroonapaanikat koju? Jah, et no seal tegelikult lasti ka teisi koju. Siin, kellel enam nagu seda, et on nad seda patterit ei leidnud enam. Piret rääkis meile, et eriti nädalavahetustel käib siin kosel tõeline sagimine, sest lähedased toovad patsientidele pakke ja patsientid ise käivad süüaostmuspoes, aga praegu on siin küll tõeline vaikus. Selle pärast, et uksele on kirjutatud, et 12. märtsist seoses koronaviiruse puhanguga on haigla täielikus karantiinis. Ehk praegu on kõik uksed lukus ja keegi väljas käia ei saa ja samuti ei saa ka sisse minna. Selline saigi meie tänane saade. Ma loodan, et te jäite rahule.